Morning guys. So kayong tubig guys, baha na guys. Di mi katabok. Paingon sa work. Guys. Guys, mabaya guys. Guys, muna guys. Matabag lang guys. Tabok na guys. Marang guys. Di gud matabok guys. La. Naku pa mi ko na ni kay. Lapya. Tabok balay guys. Buhay kaya mong gulay guys. Bali-bali guys. Wala lang yan eh. Gulay lang nga lang yan. Udot. Udot siya manok. Makita nga tabok na balay. Ano balay. So guys, so balay sa pikas guys. Guys. So kayong tubig guys.